Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, sabatatö dawasao mboto zatuada andre ba kabu Lowalangi, ba da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, si tehalö moroi ba zura Fama'ele'ö faza 14 ayati 13. Wahyu pasal 14 ayat 13, imane linia ba bahasa daerah, Ba urongo li moroi ba mbanua si yaŵa, imane, "Sura, ya'ahowu zi no mate, si mate ba khö Zo'aya, i'otarai da'e." Sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira me no aefa wa'erege dödöra andrö, i'o'ö sa ira bua-buara. Sekali tö ubaso, ba urongo li moroi ba mbanua si yaŵa, imane, "Sura, ya'ahowu zi no mate, si mate ba khö Zo'aya, i'otarai da'e." Sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira me no aefa wa'erege dödöra andrö, i'o'ö sa ira bua-buara. Si mane daroma li Lowalangi si no tabaso ira ama ina, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, töra-töra ninama ina Rida. Rida. Ba ira talifusöma si da'önö iraono, ba hegi keluarga besar. Ba töra-töra mbanua Niha Keriso, ba Jemaat BNKP Hili Sotöni. Awö mbanua si ulu si ila, ba wa'abu dödö si mane da'e, lö ta'ila tataha wo'ala'ala hörö. Lö ta'ila tataha ba wa'afökhö ba wabalisa. Lö ta'ila tataha ba wo'angeragö hana wa tola alua. Me lö na'ae bae tambali danö samuza tö na laŵa'ö fa'amate na dali wa'aniha. Na laŵa'ö sa'ae no selesai, no awai. Yesu manö me no me mate ia ba döla röfa, fehedenia safuria da'ö niŵa'ö, no awai, ba iŵa'ö utou'ö nosogu ba dangau. Fehede Yesu safuria da'ö ba röfa. Artinya selesai segala sesuatu. Ama, Bapa Ama Rida andre, satua Niha Keriso ia ba Jemaat BNKP Hili Sotoniha. Dan saya masih ingat bagaimana dia pernah mengantar saya. Fasao ndra'o irugi gane ba fasa, me aefa kegiatan ga. Ba memang da'ö nidunö-dunönia lala wohalöŵö, wa'abua ma'ifu, iraono, masa depan ndraono, ya. Dan berarti so bebannia, so pergumulannia. Tetapi ta'ila bahwa lö na göi iröi Lowalangi. Terakhir me prada walua ga KKR ndraono, fao ndra'aga rafe, so ia. Makanya saya masih ingat sekali beliau seorang yang setia dalam pelayanan. No ibe'e khönia Lowalangi samösa ndra alawe si tobali fongambatönia. Ba da'ö nö ndraono, datölu ndra matua, datölu ndra alawe. Tola taŵa'ö, hadia ia zinania tana khönia ba wa'auri andre, no ia mualagö Lowalangi. No itörö ba no itema, ya, no tobali fanomuso dödönia götö wa'aurinia. Tatu göi ba keluarga pasti ya'ia tobali berkat. Ba mbanua andre göi tola göi ya itörö tödömi hadia göi zi no fariawö ia ba wahuwusa ba wabanuasa. Ba mendrua manö ba BNKP Jemaat Hili Sotoniha. Ira ama ina, fa'amate ifabali zi fadonga. Ha ma hewisa wa'omasida nawöda, na no irugi fa'amate, lö sa'ae itola i'orifi. Lö na'ae tola ifuli. Zanua khögu me mate iŵa'ö, "Fangawuli nosonia Ibu Pendeta, fangawuli." Uŵa'ö khönia, "Na amaedola, okhötada, ya'ita zamatörö. Ba tatu guma'ö so noso bö'ö, da ube khönia." Ya. Me amae baru no me tafuli da humalö mbarua andre tafuli da be khönia. Uŵa'ö khönia, "Ma irugi inötö ba fuli amatöröŵa Lowalangi." Ya. Si fandronga börö wa'amate fabali. Ira ama ina, börö wa'amate ifabali zatua khö nononia. Iraono si da'ö no andra iada'a he na no so zangowalu, he na masih mege SD apa ya, yang baru lulus ya, menuju kelas 7. Hewisa pun pengharapania mege me so zatua, ije zatuagu pasti rorogö ndra'o, ya alui zoguna khögu. Ba me no irugi inötö na ikhamö fa'amate, fabali zatua khö ndraononia. Si mane göi khö ndraono khö zatua. Umpamania da'ö zofanö iraono. Andre baga si'ai zinunö mege, lamane, falua gamuata si sökhi ba ginötö wa'auri. Börö na no mate sa'ae gita ezi-ezi manawuli, hulö asese lawa'ö. Air mata buaya da'ö. Ya. Andre ba ginötö wa'auri, hakhösi tödö, rorogö. Na si mane iraono sagaröu si efo nasi, maname maso HP andra, sofu. Hewisa ndra'ugö ama, hewisa ndra'ugö ina. Ya. Ta'anö saohagölö ia dana wa so HP andra. Tola fazira sikhala ita, tola ta'ila na ma'afuo ya, na mapucat ya. Tema ambö mana ndra'ugö ama, tema so wökhöu ba ono-onoro ba danö, börö wa nalui fa'auri. Ya. Götö wa'auri andre gaö tafalua. Na no mate sa'ae dania, andre sabata gaö ta'esi-esi. Ba lö na'ae ta'ila talau zi sökhi. Lö na'ae ta'ila talau böwö somasi Lowalangi. Ya. He na so niha mana iŵa'ö, "Ho So'aya, u'andrö khöu namagu andre be ya ba hagi tau." Ba irugi mana lö na nirongoda taroma li, anandrö salahi zi mate wa khö Lowalangi, si mate andre be ba hagi tau. Börö matarono, me mate Lazaro göi so ya ba hagita Gaberahamo. Aberahamo tenga Yesu, tenga Lowalangi. Ya. Oturagö khöda, dania tarongo ba nibaso mege no. Niha si no mate andre molombase ia botonia ba danö, nosonia ibe'e ba nahia nihonogöigönia Lowalangi. Ba wangawulinia ba zi mendrua matö, ifuli dania isusugi zi no mate. Ba dombua nahia nisaŵada. Iŵa'ö si maoso, si so noso, maoso ya gaö dania möi ia ba narako. Tapi si maoso, si so eheha, gö maoso ya, maoso ya möi ia ba zorugo. Maihönagö Lowalangi ho'o. Ira ama ina, orang tua dengan anak bisa berpisah karena kematian. Ba wabanuasa, ba gereja. Mungkin mena'ö koor no mae no mea ya so, na lö na mofanö ya. Fabali. Andrö na ya'ugö warga gereja BKPN, owölö'ölö ae ba gereja. Na ya'ugö warga gereja BNKP, owölö'ölö ae ba gereja. Börö na no mate ae dania, lö na guna. Iŵa'ö sa niha si kayo no khö Gaberahamo. "Aberahamo e, fatene wa'ae Lazaro ndre gani khö ndra iwagu dalima tö ira." Hadia iŵa'ö Aberahamo? So khöra mbuku Moze ndra mbaso-baso. Börö makasunia iŵa'ö, me aböi ae so ira ba zi so ya'oto andra. Ira ama ina, samösa zi lö omasi mamalalini era-era, hana ma maoso zi mate. Buktinia, Yesu mamaoso ia moroi ba ngai zi mate, ira Farizai'o lö na lafalalini gera-erara. I'otarai me auri Yesu wa lö faduhu dödöra khönia. Irugi sui me maoso ia. Andrö wa iŵa'ö Aberahamo khönia si kayo andre. Lö na moguna ya möi Lazaro wanuturagö khöra. So khöra mbuku Moze ndra mbaso-baso. Ira ama ina, ya'e khöda Alkitab andre faduhu dödögu dozi omo so. Mana ba HP so. Mau bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Yunani, oi so. Na tabaso. Me na so dania ginötö safuri andre, lö na tokea ita. Börö hana ira ama ina, fa'amate andre ifabali fefu gofu heza. Hana ma hewisa fakania, hewisa jabatania, hewisa kedudukania, ifabali ia ba hö'ö. Börö fa'auri andre jabatan, kuasa, fa'akayo, iŵa'ö ba zura Yesaya no ma'e nirongoda, ha bunga-bunga, iŵa'ö semarak. Mae bunga rosi na matumbu so döla so mbulu, taŵöna lö na ambö baga. Tumbu matö mbungania, baga sibai mamoka ba zi hulö wongi. Itulah semaraknya. Si mane lawa'aurida ndra. So niha mana mabaga-baga ya. So niha mana ma, laŵa'ö gani khöma ba Telo, macoga-coga ya. Semarak. Ha sabata dania. Aleu. Ya, andre saohagölö na no ibe'e wa'abaga Lowalangi, andre saohagölö. Na moguna lanönö-nönö. Ero oya mana'ö andra lasuti ira faoma silikon ya, itugu baga. Ikhu si mabaga-baga, la'anau'ö nasa me a'enau ya. Mai ikhu keke, alaŵa matö awena sempurna. Lö na mabaga ae wa'aurida nibe'e Lowalangi. Amin. Oguna'ö ba zi sökhi, bali'ö famolakhömi Lowalangi, bali'ö howuhowu ba niha bö'ö, bali'ö howuhowu khöu. Oke, tobali sumange Lowalangi. Daripada na bali'ö si lö moguna, öfa'ele'ele'ö ba HP, öfa'ele'ele'ö ba dunia maya. Ya'i wendra'o si mane si manö. Fangaila zi toröi furi. Fangaila zato. Andrö saohagölö HP bisa komunikasi dengan baik kepada kita. Ba dalifusö saröu atau sahatö. Ira ama ina hana, fa'amate andre, itaria toki-tokea ita. Me aoga boni, so walöŵa ba tölu dalam. Malaŵa khöra me alio-lio khö asogömi, börö acara adat dozi fulu. Ira ama ina awena larugi matona dua. Ira undangan olofu. Rupanya lö la'ila sobat tö. Mofanö motora larugi ba wölato so patroli yang menembus jalan mereka, ena'ö lö halangan. Ada zalua, awa so manö zi lö nanukha samösa ba darua nibocenia, ba hari mbalö. Serobot Honda, mobil pengantin wa zoföna. Lö na ya'ia ba da'ö, börö me manaoka ia ba wa'alio, andre zi söndra ya'ia mobil patroli. Mate samösa, si darua auri aga fatö döla. Kan tokea ita da'ö. Ya. Tapi me i'ila ae moto murigane, ba isösö ia nasa. Nah, itu. Sambua göi lala wa'amate zi mane hö'ö. Fa'amate zatua dandra baga sibai. Me mahara'e ndra'o me itelefon ndra mada sinenge, tokea ndra'odo. Ba memang ba ginötö andra oya kejutan-kejutan salua. Tapi hadia zedöna ta'andrö wa'atua-tua khö Lowalangi? Be khöma wama'anö era-era. Böi si bohou ebua. Börö ma'eno ua khö bapa. Masi-masi ndra'o, niha hilö si niha ndra. Igebu-gebua niha. Ya. Orang-orang besar, orang-orang yang strong tubuhnya. Ya. Tapi böi taŵa'ö, ya'odo sehat, ya'odo strong botogu, ya'odo abölö. Ba ginötönia na irugi wogaoni, lö na ibe dali nama bihasa, nama wuyu-wuyu, nama strong, nama sehat, nama menunia ero ma'ökhö luar biasa. I'atur pola makan, i'atur pola olahragania. Na irugi inötö, lö sangila manaha. Börö fa'aurida tenga amatöröŵada. Fa'aurida tenga okhötada. Na okhötada mea ya ma'ö amada andre. Ba seŵa'e So'aya e, da faöli fefu, da mowatö fefu ndraonogu andrö. Börö khöda ba niha mbata, na lö na ahori mowatö faöli ndraononia, fa'amatenia lamanada nania. Tapi na ma'awali fefu faöli mowatö ndraononia, ba ginötö lafaele si mana, lamanada nania. Hadia lawa'ö sudah siap semua. Sudah selesai. Ya. Halöŵö namada taŵa'ö secara ba wa'aniha, Ina e So'aya, harumani ndra'ugö, iŵa'ö khögu maeno ibu Ina Rida. Da'ö zabu dödögu iraonogu andre ibu, lö na ahori tobali niha. Famasao iraono andre ba lala, ba zo'ahonoa, andre zabu dödögu. Uŵa'ö khönia matö, böi ambösi, böi oragusi. Mengapa? Allah tidak pernah gagal. Amin. Lö na pernah si mae niha. Moa mawali no ha, lö na eha'a. Na ga manö töna ita ba niha. Maeno fatua lö möi ndra'oga pelayanan ndra seorang janda. Da'ö ndraononia, hatö 200.000 itema gaji. Tapi luar biasa, ahori selesai ndraononia so dokter, so zalö ba perusahaan. Me hoga boni lawisuda zui mohalöŵö ia ba perusahaan industri mengenai HP andre. Iŵa'ö luar biasa ibu, tena'e ya'o zame so guna khöra ya'ira mana labe zoguna khögu. Ia ba lö na u'ila göi ibu hana wa'alua si manö da'ö. Uŵa'ö khönia börö me lö na aetu wanötönau khö Lowalangi. Amin. Allah tidak pernah gagal. Tenga mae niha Lowalangi. Lowalangi me mai ibe'e wa'auri zamösana ba gulidanö, i'ila irorogö, i'ila itohugö, i'ila ifalua zi sökhi, i'ila ifalua hadia zinania tana khöda. Amin. Andre gama'eno iŵa'ö sura Yohane. Kan fama'ele'ö Yohane da'a, me so ia ba hulo Fatemo. O Yohane, sura. Na Yohane ada gusumura, mane wanuma'ö, ya'ahowu zi mate. Si mate ba döi Zo'aya. Ira ama ina, na so zi mate ba döi Zo'aya, tatu fa'aurinia ba döi henata. Ba döi, iya. Böi taŵa'ö mana. Na mate ndra'o sambalö, ya cumano Ephorus, apalagi aga pendeta. Apa pendeta ya? Harus Ephorus jangan na mate pendeta. Fefu jemaat owulo. Iya, betul. Ba wa'amate lalau upacara-upacara. So zi mate. Ya, mbologa dödönia ama Imel. Me mate namada si Taca. Ma'erai papan bunga andre töra tölu na'o famatona. Makhöno maha na papan bunga andre börö me jarang-jarang. Mamane-mane, ijo mea papan bunga andre na labali'ö kefe labe khöda. Börö lö na moguna gefe khö namada si Taca. Ya, nya si Kayo, apalagi me mamate ya. Kenapa? Börö orang besar yang meninggal. Ira ama ina, taroma li icatat, ya'ahowu zi mate, si mate ba döi Zo'aya. Na so zi mate, si mate ba döi Zo'aya, lakebumikan secara sakral, si mane amada andre ma'ökhö. Fanofu, hewisa me auria. Börö hana ma luar biasa wo acara wotanö ya'ia. Tapi fanofu dania bisa me auri. Andre zi penting ba ginötö wa'auri. Ya'ita sauri mana'ö andre ira ama ina khö na moguna daroma li andre khömi ya'ami iraononia. Fogunania ha ya'ahowu, ma'iröi aemi amada. So mae nomor ba kepala desa. Na lö na fasala, so giga mai dola höi manepa. Ijö ae newali, ijö ae mbale, me lö na ae amau, ya'ugö ae. Ira ama ina, ya'ami iraononia miteruskan, hadia zi sökhi si mai falua amada. He ba persekutuannia ba gereja, he ba wanomasi'önia inada, he göi ba halöŵö ba mbanua. Böi mimane ae gane wae so ndra'aga dania ba kota Medan. Na so dania wa'abu dödö ba owulo zi mbanua khöma, owulo gareja. Tidak. Apa juga yang menjadi kewajiban-kewajiban kita, apa juga yang menjadi tanggung jawab kita, talaksanakan hö'ö. Börö me ya'ita ba gulidanö na so. Ira ama ina, Ya'ahowu zi mate ba döi Zo'aya. Mudah-mudahan ya'ita sauri, lö na aefa-aefa khöda Zo'aya. Amin. Lö na aefa ita ba wanandrö, lö na aefa ita ba daroma li, lö na aefa ita ba waböbösa ba khö Lowalangi. Mudah-mudahan minggu depan jemaat BNKP afönu baku-baku zi möi ba gareja. Börö omasi ia auri ba döi Zo'aya. Si mane göi ndra ama ina fefu. Alangkah indah hidup manusia ini selama dia hidup. Hidup bersekutu terus dengan Tuhan. Börö me ba da'ö dania göi i'ila gawaliŵa wa'amatenia. Wa gasa-gasa ba gulidanö andre, moguna ifo'ösi wa'aurinia taroma li Lowalangi. Moguna i'amenesi Eheha Ni'amoni'ö. Moguna aboto ba dödönia wa fa'amate Yesu ba döla röfa. Tenga bö'ö. Ha börö wa'ahakhö dödönia ba khöda. Si hulö drama singkat no nibe'eda ba desa ba da'a waktu KKR ami. Ira ama ina, kedua, ba daroma li andre si no tarongo. Hadia iŵa'ö? Sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira me no aefa wa'erege dödöra andrö. Ira ama ina, dali wa'aniha taŵa afökhö khöda wa'amate namada andre. Tapi iŵa'ö taroma li lö na, irugi khönia inötö wolombase. Erege dödöu Ama Rida, erege dödöu Bapa Ama Rida. Mai folombase ndra'ugö Lowalangi. I'ila wa Ibu Ina Rida sanggup untuk meneruskan kehidupan rencana Tuhan ba ndraono si da'ö. I'ila bahwa gereja BNKP akan maju terus, heŵa'ae ya'ia lö na hadöi sa'ae sebagai satuania Keriso. Omö namada sinene wamili sui penggantinia. Ya. No erege dödönia. Hadia wa erege dödö ba wa'aurira mena? Oya. Horö göi ibe'e erege dödöda. Kecuali so niha, ilau horö, ilau zi fasala, ibali'ö fanomuso dödönia, apalagi na ba horö nifaluania andre, monönö harajakinia. Tidak. Oya gabula dödöda, termasuk horö nifaluada. Andrö taŵa'ö, he So'aya, lö khögu lala ba wanefa'ö horögu. Akhösi tödöu ndra'o, ba tehegö wa'aurigu ena'ö ifatörö Eheha Ni'amoni'ö, ena'ö so khögu pertobatan. Fa'erege dödö ba gulidanö termasuk fökhö. Ato zofökhö, ato zi biasa si tebai ae. Na so zofanö si mane hadia iŵa'ö. Ya'ia, khönia ma'aefa ya ba wamakao. Ya'ia wendo to andre, u'andrö-andrö wa'amate. Ya'oga Boni, akhi Bapa Ama Joshua andre, awena 42 fakhe. Ilau mama wa cilok foma ba'uan khönia ba zina pagar SMP BNKP andre ba nomo Mawafasa. Abö zi felezara, yo khö ndrongania, bereskan khöda peralatan, da gumöi mondri. Ba wanawulinia moroi mondri, wa, awa afökhö delau. Tiba-tiba yo kebas-kebas, no mörö ya ba nawe mörö, awena isua ya Pavel. Tuana otu asi wawu. Ma'ohe ia ba Laverna, ba Stella Maris. Lasu'a lö na ae i'a. Su'a-su'a ndro hauga wa'alaŵa ndronia. Lahöndrö-höndrögö dötöania. Wa khö doto. Oh, doto, marase ya. Wa khöma na mahega iwaisa. Yo khögu suster, "Tunggu dulu, Bu, belum bisa diambil keputusan karena harus dilihat detak jantungnya." Awena labe EKG ya, lasu'a fefu, lasu'a. Keluar matö, laŵa'ö matö. Siapa keluarga inti? Oh, saya. Bapak ini sudah tidak bernyawa lagi. Hadia iŵa'ö mamagu, mamagu lumpuh. Ina zi mate da'a. Saminggu dua kali la'ohe ia cuci darah ba Gunungsitoli. Biaya hö'ö, samasao hö'ö. Ba erege dödö lasuti-suti. Hulö mane falölöŵa jaringan ndre, jarum. Sara zi masuk, sara zi keluar untuk cuci darah. Ba imane-mane, "Awa tenga ya'odo zi mate? Awa tenga ya'odo zi mate? Awa ihalö zawuyu-wuyu? Awa ihalö zi so ono side-ide?" Ira ama ina, lö na ta'ila hadia rencana Tuhan. Awa iröi zi bihasa sofökhö-fökhö. Ba ihalö zawuyu-wuyu si so tanggung jawab nasa. Hadia? Umane So'aya. Hadia khönia göi fagöna daroma li andre me imane, "Ufolombase ia moroi ba wa'erege dödö." Memang erege dödö. Dania wökhö, dania ngawalö tanö bö'ö, Soguna ero ma'ökhö, fa'erege dödö, da'ö nitemada. Lö na me fa'erege dödö, lalu dambunu ita. Lö. Mai ila fefu ya sogö So'aya. Amin. Ibe deu ndra sabata maeno lö khö sibai ba zi hulö wonu. Ba moguna deu. Ara si mana ibe lö khö börö samata tögi mofanö gi möi towo ndroro boto tanö. Ba ibe si lö. Jadi itu tebai tasua hewisa wa'ebua dödö Lowalangi ba khöda. Ahori i'ila. Ya. Ua khöra me hauga boni ba li sondekha. Ifowe'e döla geu. Ya, ia karet. Ya. Ifowua danö. Ya, ia wakhe. Berkarung-karung i'ohe niha ba mobua wakhe. Luar biasa. Ira ama ina, fondrorogö Lowalangi lö mamalu. Tapi ha aine niŵa'önia. Börö si mate ba döi Zo'aya, iŵa'ö Lowalangi, iheta ira ba wa'erege dödö, ba si tölu hadia iŵa'ö? I'o'ö sa ira buabuara. Ira ama ina lö sangila fawu'a dania. Lö sangila wanguma'ö tenga ya'o da'ö. Lö sangila wanguma'ö ya'ia wö da'ö, börö pandita wö da'ö, börö zinenge wö da'ö, börö satua Keriso wö. Lö iŵa'ö-wa'ö. Ira ama ina, luar biasa maka ita ba zofanö andre. So mböröta misionaris, möi ia melayani. Abu dödönia ba sambua gereja andre. Lö na möi-möi ira ba gereja, paling ai darua datölu. Padahal, hiza wa'atora ba da'ö nö töra 500 KK. Bayangkan na 500 KK berarti töra 1.000 amatonga jiwa. Lö na möi-möi ira ba gereja. Tapi so zahöli dödönia na lawa'ö so zi mate. Ah, toto sibai ira. Laröi halöŵöra, laröi goröröwara. Lawa'ö ma so zi mate, awe warö ndra möi. Samuza inötö matö iŵa'ö, hadia mbörö khöra da'a? Ha, ibe matö pengumuman niŵa'ö, o so zi mate, ba gane ndra tumore ba gereja, ta'ae mufaigi. Ha, irege böi zi fulu mato hare, warga jemaat ato sibai. Malabe hasi föna ba nahe-nahea zi so ame'ela andre. Khöra da'ö na so zi mate, alaŵa möi tafaigi. Moroi ba mbalö mbaku, laŵa'ö silakan, möi faigi. Ba ero ifaigi bakha zi mate, mangerau mbawania. Börö me ifaigi wana-wana moroi so irugi ne. Si mane irugi manö awali. Ya. Ya mate Bapak Pendeta, hadia mamila zi mate? Oh, malafaigi nawöra. Hadia mami'ila ananda zi mate? Lö na latema andre halöŵöra lalau mege ege. Ya, Bapak Pendeta hana? Apa milau me? Awena lamane, ya'aga zi mate. Börö rupanya ba hasi ma ibe kaca Bapak Pendeta. Ibe kaca. Jadi ero lafaigi, ane zi fao bakha si khalara. Ah, ero lafaigi, ane ba lafangerau mbawara. Ana ta zi mate, ana ba ane zirada bakha si khalada. Ah, ane me iyo Bapak Pendeta, mami'ila ana ta zi mate. Fao lafaigi nawöra. Ba jawabania lalau mege ege. Hana, awena lamane, ame pandeta ya'aga zi mate rupanya. Iŵa'ö khöra mate Bapak Pendeta. Andra sambua cara wogaonigu ya'ami. Hana na so zi mate wa'aruru-ruru ni. Memang ba haga gihö, börö ya taroma li. Sökhi we'amöi ba nomo zi mate, moroi na möi ba nomo pesta. Börö ba nomo zi mate i'ila gawaliŵa wa'aurinia niha. Bahwa, ya tumörö si mae nitörö Nama Rida. Ya tumörö. Ana taji pade ba gotaluada ema'ö, barani ndra'o, lö na gutumörö, Ibu Pendeta. Baga mege wehede Bapak yang mewakili desa. Khögu ma'ökhö, khö niha bö'ö mahemolu. Andre laŵa'ö, ero nomo, oi lö na so wa'omuso dödö. Tola manö lö na fa'omuso dödö ba nomo re. Tapi ero nomo, ha sambalö oi falukha wa'abu dödö. Hana? Omo sotöi sauri ba nomo hö, sambalö ya cumörö wa'amate, dan itu fa'abu dödö. Ira ama ina, i'o'ö sa ira bua-buara. Ba böi tamane, khönia we daroma li andre. Khöra we daroma li andre. Taroma li andre khögu, khöda fefu. Amin. Da tarorogö gasa-gasa wa'auri ba gulidanö. Böi arörö ita ba zalio taya. Satua ndra'ugö, si bihasa ndra'ugö, töra-töra ndra si bihasa, lawa'ö usia indah. Ira si bihasa andre usia indah. Töra-töragö fahatö-hatö ndra'ugö khö Lowalangi. Baso-baso daroma li Lowalangi, anunö-nunö, tou'ö-tou'ö nösou khö Lowalangi. Me ya'ohahau dödöu dania ba ginötö wangawuli Yesu. He ba zamösana, ba he göi ba zi mendrua. Ya'ahowu zi mate, si mate ba döi Zo'aya, me imane, "Aheta ira moroi ba wa'erege dödö," berarti ohahau sa'ae dödönia. Ya'ami ira akhigu, ya'ugö inada, lö moguna sa'ae talau fa'abu dödö sabölö-bölö. No ohahau dödö namada. Lö sa'ae i'ila hadia ia zi mendrua fasiŵa. Jadi, böi ta'abusi tödö. Ya'ita ine, da'ö niŵa'ö Yesu, "Böi mi'e'e ba khögu, ba khömi mi'e'e ba ndraonomi." Mana ine mi'e'e khömi, "So'aya, na iröi ndra'aga amagu. Ba hadia rösi dödöu, hadia rencanau? Da mabe ndra'aga nifatöröu." Hiza ninada, mofanö ami dania ba Medan, böi mi'olifugö ia, mitörö-törö tödömi, mi'angandrö-ngandrö salainia, misofu-sofu ia, apalagi ya'ia niŵa'ö kembali me so HP. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma li andre, da talau mangandrö. Nisuno Lowalangi sebua fa'omasi. Ya'ugö razo yaŵa razo gulidanö, ba he ba zorugo ba no mube'e khöu wa'abölö. Fa'aurima andre ba no fa'ahakhö dödöu. Na irugi inötö si hulö mbunga si tumbu ba zi hulö wongi, ba aleu na tanö owi. Lö khöma famadöni, lö khöma fa'udusa. Hiza'i, öfangelama ndra'aga ya'aga sauri. Na so ndra'aga ba wama'anö fa'aurima. Akhösi dödöu ninama ina Rida awö ndraono si da'ö. Be'e khöra wa'atua-tua, ena'ö itugu ahatö ira ba wa'ahakhö dödö Lowalangi andrö. Si manö ndra'aga fefu, na sindruhu mafa'anö wa'aurima ba wombaloi fangawulimö Yesu. Na khöma göi dania imane, "Ya'ahowu zi mate ba döi Zo'aya." Saohagölö Lowalangi, da ma'andrö saohagölö ba döi Yesu. Yaduhu, no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu, Lowalangi So'aya. Tanö ba dödöma.